Crossing for Prevention, un proyekto nobo na unda pa promé bia den historia lo intentá pa landa entre Boneiru ku Kòrsou. Un hazaña di aproksimadamente 53 kilometer ku e meta pa rekoudá fondo pa tres diferente fundashonnan na islanan ABC. Dexo Cruz, landadó profeshonal, ta splika un poko mas tokante e hazaña aki. Nos ta bek un biaha mas pa anunsiá un hazaña nobo, Crossing for Prevention, Crossing for Prevention, e kruse pa prevenshon, ta e nòmber ku nos a eskohé pa e hazaña nobo aki. Hasiendo referensia klaro na Crossing for Hope, unda ku na 20 2018, novèmber 11, huntu ku kuatro otro landadó, a landa entre Venezuela i Aruba i a rekoudá aproksimadamente 123 mil florin pa Wilhelmina Kankerfonds. E biaha aki nos lo bai un stap mas leu i amplia nos esfuersonan na inkluí prevenshon di kanser, unda lo rekoudá fondonan riba pa tres diferente fundashon riba tur tres isla. Dexter Cruz ta menshoná ku e reto aki ta inkluí 10 pa 16 ora di landamentu i ku a inisiá preparashonnan desde aña 2020 kaba. Novèmber 19, 2022, lo mi purba ta e promé persona ku lo landa entre Boneiru i Kòrsou. E trayektoria kinanan di aproksimadamente 53 kilometer lo dura entre 10 pa 16 ora. Lo kuminsá di Red Slave na Boneiru, anto lo purba yega Oostpunt na Kòrsou. Komo ku e kruse aki nunka a wòrdu purbá, nos a hasi preparashon desde 2020 i a organisá tres diferente entrenamiento unda a hasi unda a midi diferente faktornan ku lo por nos lo por enfrentá durante di e landa akinanan. Tur entrenamiento tabata un sukses i konhuntamente ku e tim a disidí ku nos lo hasi e landa akinanan e aña aki. E atleta ta menshoná tambe e detayenan pa loke ta trata e donashonnan ku ta parti di e kousa di e hazaña aki. Tur informashon lo ta disponibel riba e Facebook i Instagram Crossing for Prevention. Tin kompania ku ta kolaborando kaba pa kubri parti di e logístika ku ta forma parti di e hazaña aki. Sinembargo, ta invitá tur otro organisashon komershal pa uni nan mes na e kousa. Sin e kolaborashon di e tim di hendenan dediká i pashoná, e evento aki no lo ta posibel. Nos tambe ke menshoná ku tur donashon lo wòrdu hasí direktamente na e kuentanan bankario di kada un fundashon. Tur e informashon di e evento aki lo ta disponibel riba e wèpsait ofishal ku ta crossingforhope crossingforprevention dot com i e social media pagesnan riba Facebook i Instagram. Aki lo por sigui tur e avansenan di entrenamentu, preparashon i trabounan ku kada un fundashon ta hasi individual riba kada un isla. Ami ta Patrick Iveron pa Telenoticia.